Ko tu kociak lai anak awak solatnyo, Bu. Solat anak awak ko tu kociaknyo, Pak. Mulai nyo MDA, solatnyo nyo. Sampai kelas 2 SMP masih solat, bau. Mulai kelas 3 SMP sampai beko SMA, ndak ado anak awak solat lai. Lah, dek apo? Kelalaian orang tua dalam menyuruh anaknya. Jankan umua SMA lai, Bu. Umua 10 tahun diperintahkan dek Rasulullah, "Fadribuhum," pukul mereka kalau inyo ndak melaksanakan solat. Untuk pengajian awak pado malam iko ko, wak ambiak masalah memelihara, menjaga ibadah solat. Dalam Al-Quran itu Allah Ta'ala mengatakan, "Fawailul lil musallin, alladzina fi salatihim sahun." Kecelakaan, kata Allah. Neraka wil, kata Allah, bagi orang-orang yang melaksanakan solat. Di wak solatnyo awaknyo, Pak. Bu, limo wakatu tu solat awaknyo. Tapi nyo Allah Ta'ala totap neraka wil untuk awak. Totap kecelakaan dalam kehidupan awak yang kana awak tarimo. Solat urang yang bagaimano? Alladzina hum fi solatihim sahun, yaitu urang yang solat dalam keadaan lalai. Mako, ke dalam kehidupan awak dianjurkan. Mako diperintahkan awak dek Allah Ta'ala mamaliharo solat gah. Ni kalau ndak awak paliharo ibadah solat, totap narako wil, kato Allah Ta'ala. Ni sio-sio tu dulu, Pak. Awak solat dia nyo. Awak solat dia nyo. Tapi narako wil jo untuak awak nyo Allah Ta'ala. Sio-sio tu ibadah solat awak. Mako katiko awak solat itu, mako ndaknyo jan awak sio-sion ibadah solat ko. Wak jago, wak paliaro. Nah. Kemudian yang kaduo, menunjukkan betapa pontiangnyo dalam masalah solat ko. Kata Allah Ta'ala, kata Rasulullah dalam hadis yang sahih Muslim, "Awwalu ma yuhasabu min abdin yaumal qiyamah as-shalah." Partamo kali nanti yang kan dipareso, partamo kali nanti yang kan dihisab pada seorang hamba itu pada hari kiamat, kata Rasulullah, yaitu ibadah solat. Nah, jadi yang lain ndak dipareso dek Allah Ta'ala baru tu, Pak. Ndak kan dihisab baru dek Allah Ta'ala. Yang partamo kali ko solat ko tu yang kan dihisab dek Allah Ta'ala. "Iza saluhat, saluha sairu amali." Apabilo ibadah solatnyo lai tergolong elok, lai tergolong ancak, lai tergolong dipelihara, mako saluhat sairu amali, mako sekalian amal perbuatannyo itu digolongkan lo di Allah Ta'ala, disamokannyo di Allah Ta'ala, berarti amal yang elok sodo. Kalau lai solat elok. Wa iza fasadat, tapi solat tu bono yang bermasalah. Lai solatnyo, tapi solatnyo bermasalah. Ndak tapaliaro solat doh, ndak tajago solat lo, berarti bermasalah. Lalai. Banyak waktu hati lalai bawa awak. Makonyo, nyo Rasulullah, "Wa iza fasadat," kalau solat itu bermasalah, mako bermasalah pulo lo sekalian amal perbuatannyo. Mako solat yang pertamo. Mako oleh karena itu, ibu-ibu jemaah sekalian, karena solat ko adolah suatu amal ibadah yang paling utamo dalam kehidupan agamo awak, Mako, supayo jan tarjadi kalalaian-kalalaian, supayo jan tarjadi paninggalan-paninggalan solat, mako dalam hadis yang sahih yang seperti mano kami bacokan tadi, Rasulullah manyabuik, "Murru auladakum bis-shalah iza balagha sab'a sinina." Perintahkanlah olehmu akan anakmu, kata Rasulullah. Suruah anakmu, kata Rasulullah. Untuk apo? Melaksanakan ibadah solat. Bilo mulai? Iza balagha sab'a sinina. Kalau anak tu lah baumua 7 tahun. Lah kelas 1 SD, kelas 1 SD, mako menurut Rasulullah dianjurkan ka awak urang tuonyo. Untuk apo? Lah mulai awak manyuruah anak solat. Suruah jo baru, Bu. Ingek je nyo tahu. Tibo zuhur, zuhur nak. Tu kewajiban. Tibo asar, asar nak. Lah ciek nyuruah jo baru nyo. Beko mak nyo. Lah, pokok disuruah nyo tahu, katiko baumua 7 tahun. Lah. Wa iza balagha asyara sinina, kalau lah baumua inyo 10 tahun, kata Rasulullah, "Fadribuhum." Kalau ndak amuah solat tu lah mulai dilocak, lah mulai diperingatkan, dibuek peringatan, dibai sanksi, nyo Rasulullah. Contoh itu Islam dalam perkara solat. Supayo apo? Artinyo, jan ndaknyo dalam kahidupan awak, dalam kahidupan anak cucu awak, jan ndak ado yang manyia-nyiakan solat ko. Mako diawali katiko mulai kelas 1 SD. Kok kini Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, katiko kociak anak awak lai solat. Lah bujang ndak ado solat lai. Katiko kociak lai anak awak solatnyo, Bu. Solat anak awak katiko kociaknyo, Pak. Mulai nyo MDA, solatnyo nyo. Sampai kelas 2 SMP masih solat, bau. Mulai kelas 3 SMP sampai beko SMA, ndak ado anak awak solat lai. Lah, dek apo? Kelalaian orang tua dalam manyuruah anaknyo. Jankan umua SMA lai, Bu. Umua 10 tahun diperintahkan dek Rasulullah, "Fadribuhum," pukul mereka kalau inyo ndak melaksanakan solat. Apo tujuan ko? Nak yo lai anak tu dari ketek, nak yo anak tu dari kociak mulai inyo melaksanakan ibadah solat. Kalau lah dari kociak melaksanakan solat, lai rutin. Wak ingek ninyo tahu, sampai tuo isuak, insya Allah. Ndak kan ado maleh solat tu doh. Nyo bak nyo urang beko, sedangkan biso jadi biaso kali. Kalau lai tahu manahu. Nah, mako Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, kini lah payah awak, Bapak Ibu. Lah payah awak. Anak yang SMA, Ustaz, tu bao pun caro, Ustaz, katiko inyo ndak solat. Nah, baa pun caro manyuruah. Perintah Nabi nyo katiko baumua 10 tahun, kalau ndak inyo solat, dipukul atau dibainyo sanksi. Pukul tu beko ndak dengan bongi doh, Bu. Jan salah lo beko le, Pak. Beko, oh, salah penerimaan lah, Pak, beko. Ang yuang kalau ndak ang solat, kia otan tuang ah. Lah, katiko ndak disolat, dibai boti do beko, oh. Ijau beko, oh. Yang kan manangih awak sudah itu nyo. Jadi fadribuhum itu artinyo dipukul dengan pengajaran atau dibai sangsinyo. Kalau ndak solat doh, Yuang, kok satu suok, ndak dan biang piti doh. Ko mau guik gonyo, dibai sangsi. Lah, kini lah SMA, bopon leh, di situ tu poya awak kini. Ketiko anak SMA di kini wak mulai bau inyo manyuruah solat. Itulah payah tu, Pak. Dipaso bono beko malawan ka awak. Jan nyo lo sobuik di anak tu beko, oh, kubua siang-masiangnyo ya, nyo. Nah, kubua siang-masiangnyo mak, nyo, nak apo wak? Nyo lah godang. Mako iko tio oleh ajaran Islam, Melaksanakan solat itu mulai daripado usia dini. Kelas 1 SD lah mulai awak perintahkan inyo solat. Untuk apo? Nak iyo lai jan inyo maleh ketiko dalam melaksanakan ibadah solat. Ye. Dalam sebuah ayat dalam surat Maryam, ye, dalam surat Maryam, dijolehkan oleh Allah Ta'ala ayat 59. Apo nyo Allah Ta'ala? "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا." Makonyo Allah Ta'ala akan datang di suatu generasi di belakangnya. Ya, akan datang suatu generasi di belakang mereka. Generasi yang mano? خلف أضاعوا الصلاة. Generasi ketiko itu, generasi yang menyia-nyiakan ibadah solat. Mako, ketiko datang generasi yang sudah menyia-nyiakan ibadah solat, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala, "واتبعوا الشهوات." Kalau generasi dulu lah, inyo ndak paduli dek masalah solat ko leh. Apo bahayonyo, nyo Allah Ta'ala? "واتبعوا الشهوات." Inyo kan mudah mengikuti hawa nafsunyo. Jadi, kalau anak jarang solat, apolagi ndak solat, Pak. Lah, واتبعوا الشهوات, dalam kahidupannyo, apo yang diikuin dek? Naposu jo yang diikuin dek anak ko nyo. Mintak ngopo ka ayah amak harus buliah. Nyo apo? Mintak dengan naposu, ndak dengan perasaan doh. Dek apo anak ko mintak sacaro naposu, ndak malalui parasaan? Karano inyo malalaikan ibadah solat, manyia-nyiakan ibadah solat. Yang labiah bahayonyo, kato Allah Ta'ala, "فسوف يلقون غيا." Jadi, mereka itu akan menemukan satu saat, yaitu jalan yang penuh dengan kesesatan, kata Allah Ta'ala. Di Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, ko bahayo ketiko solat ndak diperhatikan, ketiko solat ndak dijadikan yang teristimewa di dalam hidup dan kehidupan. Ye, ko anak beko atau awak bono samo sakali ndak paduli dek awak solat ko doh. Lai solatnyo. Tapi ndak awak padulian bono doh. Wakatu bilo nak solat jo awaknyo. Lah, jam 5 lewat 15, abih wakatu asar, beko solat awak jam 5. Ndak ado uzur syarak doh. Barati punyo awak jo solatnyo, Bu. Kono jo awak dek iko. Dalam kehidupan awak, nyo Allah Ta'ala, "واتبعوا الشهوات." Pasti awak kan manuruikkan, yaitu hawa naposu di dalam hidup dan kehidupan. Dek apo? Ndak awak padulian solat tu doh. Yang labiah bahayonyo, awak kan menemukan suatu jalan yang penuh dengan kesesatan di dalam hidup dan kehidupan. Mako, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, ketiko bahayo-bahayo, ketiko solat ndak awak perhatikan, ketiko solat ndak awak jago, dan ndak awak paliaro dalam hidup dan kehidupan. Mako, ketiko awak ingin atau lai amuah manjago dan mamaliaro ibadah solat, apo yang kan awak peroleh? Ha, ko dulu, Pak. Kalau menyia-nyiakan solat, ya tadi tu, ha, lah dibontang tadi tu, yang menyia-nyiakan solat. Nan kini ketiko solat terpelihara, apo yang kan dibayia awak dek Allah Ta'ala? Nyo awak ko kalau bakojo memang hasil dulu, Pak, Bu. Hasil dulu. Ketiko awak mampu memelihara ibadah solat, ketiko awak mampu menjaga ibadah solat, kelimo yang kan dibayia dek Allah Ta'ala dalam kehidupan awak. Dunia dan akhirat. Solat berjamaah ko bahagian daripado caro memelihara ibadah solat. Ah, dengan berjamaah ko. Di lai awak kodok melaksanakan solat berjamaah, berarti kodok awak memelihara ibadah solat ko, Pak. Ye, nan pertamo tajago dengan berjamaah ko tadi daripado kelalaian-kelalaian waktu. Ketiko awak solat berjamaah, totap awak topek pado wakatu solat. Pi kalau lah ndak awak berjamaah, ketiko awak solat di umah, ai ko tio. Kan terjadi, yaitu penundaan-penundaan waktu-waktu ibadah solat. Kalau solat di umah. Ah, tu tio bilo takonang jo di awak tu nyo. Eh? Nak awak buek solat beko, ah, lamo lai nyo awak. Itu tu banyak. Abih jam 3 songa beko, wakatu asar, jam 3 awak basolat. Dek apo? Nyo di umah awak solat. Tapi ketiko awak solat berjamaah di masojid, totap awak dapek wakatu yang afdol, yaitu di awal wakatu. Ndak mungkin doh, Pak. Sudah azan beko, jam 12 lewat 10, ndak mungkin jam 12 songa baru solat, ndak mungkin doh. Paling lamo mananti jamaah itu 5 minik. Mako, ketiko nak ingin mandapekkan limo macam yang akan diberikan dek Allah Ta'ala, hasil memelihara, hasil menjaga ibadah solat, mako, iko selalu awak berjamaah. Biarlah di masojid, di manolah, pokok berjamaah. Nyo dengan berjamaah ko nanti, dapek dek awak solat tetap di awal waktu. Mako, apo yang kan dibai dek Allah Ta'ala? Dalam sebuah hadis, dalam kitab Fadhailul Amal, itu dijelaskan oleh Rasulullah, "Anna man hafadha ala shalatil khamsah," bahwa sesungguhnya barang siapa yang menjaga, hafadha itu menjaga. Jadi, barang siapa yang menjaga, barang siapa yang memelihara, kata Rasulullah, ala shalatil khamsah, yaitu solat yang lima. Limo wakatu sahari samalam tu, bisa dek awak manjago, bisa dek awak mamaliaro. Akramahullahu bi khamsin khisalin. Maka Allah Ta'ala akan mambai limo kemuliaan dalam hidup dan kehidupan awak. Lewat berjamaah, ketiko dalam solat limo wakatu ko, Bapak Ibu, limo yang kan dibai dek Allah Ta'ala kemuliaan tu awak. Apo? Yang partamo, yarfa'u anhu dhaiqil aisy. Dijauhkan awak dek Allah Ta'ala daripado kesusahan, daripado kesulitan-kesulitan dalam hiduik. Nah, ko hadis Nabi ko, Bu. Jadi, kalau awak ndak nak susah dalam kehidupan, kalau awak ndak nak sulit dalam kehidupan, paliaro ibadah solat. Kalau masih sulit jo lai, berarti solat ko masih bermasalah ko. Payah jo awak baru dalam kehidupan. Sulit jo baru awak dalam kehidupan, awak solatnyo dumanyo. Baarti yang jadi masalah, yaitu lewat paliaro ibadah solat. Nyo Rasulullah, yang partamo, apabilo lewat jago, lewat paliaro ibadah solat, yarfa'u anhu dhaiqul aisy. Kan jauhkan dek Allah Ta'ala daripado kehidupan yang sompik, daripado kehidupan yang susah. Jadi kodok berjamaah, Pak, itu untuk menghilangkan kesusahan tu. Kodok berjamaah itu untuk menghilangkan kesulitan dalam hiduik. Ye. Di ketiko awak jarang berjamaah, jarang awak mamaliaro ibadah solat, tu payah iduik awak, sulit iduik awak, tu solat awak baru, Bu. Rasulullah kelah dibai awak jalan dek. Nak jauah daripado kesulitan, nak jauah daripado kesusahan, paliaro ibadah solat. Dengan apo? Selalu solat berjamaah. Yang kaduo, yarfa'u anhu azabul qabri. Ketiko lai awak mamaliaro ibadah solat, ketiko awak lai selalu solat berjamaah ketiko iduik, mako kemuliaan yang kaduo yang akan dibai dek Allah Ta'ala, yarfa'u anhu azabul qabri. Dijauahkan awak dek Allah Ta'ala daripado azab kubur. Ndak dapek dek awak azab kubur kalau lai solat tapaliaro, Bu. Tapi, solat wak di ateh dunio nyo, ndak tapaliaro wakatu punyo awak jo, wakatu-wakatu solat tu nyo. Bilo taso jo dek awak nak solat nyo. Mako, ketiko awak mati, masuak dalam kubur, alun dapek manghindarkan awak daripado azab kubur. Nyo baru dapek dek awak terhindar daripado siksa kubur, terhindar daripado azab kubur, ketiko awak dalam kehidupan selalu mamaliaro, selalu manjago, yaitu solat limo wakatu. Lai selalu awak berjamaah solat ko, insya Allah tu mati awak suok. Jauahkan awak dek Allah Ta'ala daripado azab kubur. Apo azab kubur yang kan awak temo nanti? Joleh juo, Bu. Kalau awak lalai wakatu dalam solat, ndak tapaliaro wakatu dalam solat tu, mati awak. mako dapek dek awak azab kubur, yaitu tigo. Disiksa awak dek Allah Taala. Berkat perbuatan awak ndak mamaliharo ibadah solat, ndak manjago ibadah solat, mati awak, masuak awak dalam kubur. Dapek dek awak tigo azab kubur suak. Apo azab kubur yang pertamo? Yudhaiqu alaihil qabru hatta tahtaliqa adla'uhu. Dalam iduik awak salalu malalai-lalaikan ibadah solat, ndak awak perhatiin solat ko doh. Solat bilo-bilo taso wakatu dek awaknyo, mati awak suak, apo azab yang ka dibai dek Allah Taala? Yudhaiqu alaihil qabru hatta tahtaliqa adla'uhu. Kan disompik kubua awak tu dek Allah Taala. Contoh apo sompiknyo? Hatta tahtaliqa adla'uhu, sampai batamu tulang banulang, dipres wak dek tanah tu, Bu. Kalau dalam kehidupan, ha, jarang awak memperhatikan solat, artinyo, iyo, ndak awak padulin solat tu doh. Mati awak suak, dipres awak dek Allah Taala dalam kubur. Sampai contoh apo? Sompik kubua awak suak, hatta tahtaliqa adla'uhu, bosuo tulang badulang. Bau kanan bosuo dengan tulang bau kiri. Ah, diopik dek tanah tu. Pak, nyo. Lah, ketiko dari ateh ka bawah, tibo lo tanah mampres awak. Batamu tangkuak palo dengan tumik. Ah, cun itu tu suak rupa. Ke hadis ke. Siapo yang ndak mampadulikan solat, siapo yang punyo inyo jo wakatu solat dalam kehidupannyo ndak uzur agamo doh, yudhaiqu alaihil qabru hatta tahtaliqa adla'uhu. Disompik dek Allah Taala kubunyo, dek kan sompik i, bosuo tulang balulang, basatu tulang balulang tu. Pergelangan tangan kanan bosuo dengan pergelangan tangan kiri, sudah itu awak dipres dek Allah Taala. Yang kaduo apo lai? Yuqadu alaihil qabru naran fataqallaba ala jamri lailan wa naharan. Kalau ndak awak padulin ibadah solat ketiko di ateh dunio, punyo awak jo wakatunyo, mako isuak ketiko awak dimasuakkan dek urang ka dalam kubu, kan diiduik dek Allah Taala, kan dikirim dek Allah Taala ka dalam kubu awak, apo? Angek api narako. Alun wak masuak dek Allah Taala ka dalam api narako wakatu itu lai, tapi yang dikirim hawanyo tu, angek api narako ko tadi, ka dalam kubu awak. Fataqallabu alal jamri lailan wa naharan. Mako mabuak awak barado dalam kepanasan siang dan malam, ndak kan putuih-putuih awak angek tu doh. Dek apo? Hawa pintu narako tu lah dibukak dek Allah Taala untuak awak. Ketiko iduik awak, ndak awak padulin ibadah solat ko doh. Punyo awak jo wakatu-wakatu ibadah solat tu nyo. Ha, mako iko azabnyo. Ketiko awak lai manjago ibadah solat, nah, artinyo lai awak salalu berjamaah, mako nye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yarfa'u anhu azabul qabri. Dijauhkan awak dek Allah Taala, dihindarkan awak dek Allah Taala daripado siksa-siksaan kubur. Apo pun siksaan kubur, selamat awak. Yang katigo, wa yu'tihi Allahu kitabahu biyaminih. Kemudian yang katigo, ketiko awak lai mampu omuah mamaliaro ibadah solat ketiko iduik, ketiko awak suak manarimo kitab catatan amal, yu'tihillahu kitabahu biyaminih, dibai dek Allah Taala catatan amal biyaminihi, dari arah kanan. Nyo caro manarimo kitab catatan tu suak duo. Ado awak tarimo dari sabalah kiri, ado yang manarimo sabalah kanan. Ketiko awak manarimo sabalah kanan, baarti bergembira awak tu. Ancak isi rapor tu sodo tu. Ancak isi amal ibadah sodo tu. Tapi ketiko awak manarimo catatan